Gracias mante pe sacrificio pejapóvare ikatu haguére peiméma ko'ápe ikatu hag̃uáicha jaadora Jehovápe ha'e oipotaháicha. Entonces, ñañepyrũ porã hag̃ua ñane reunión, ainvita enterovetévape, katu umíva guive ikatu por favor ñañembo'ymi japurahéi hag̃ua. Justamente pe cántico número 150. Ha upéi hermano, ko cántico opaite, hermano José, ikatúta oñembo'emi ñandéve, por favor. Ore Jára, ore rayhuetéva, ne mba'e porãitéva Jehová, muchísimas gracias ro'e ndéve, porque ne mba'e porãgui Jehová, upéi nde permití ko día hína péicha roñerreuni ko lugárpe katu taha'e Jehová romomba'eguasu ha roaprende ndehegui hína, porque nde hína ha'e pe magnífico instructor pe mbo'ehára ijojaha'ỹva Jehová. Upévare ko reunión rohejasemi nde poguýpe, ko tres sección roguerekóta ko ka'arúpe, orepytyvõmína Jehová, oregiamína ikatu hag̃uáicha roaprende ndehegui umi ne ñe'ẽ la Biblia rupive umi mba'e kosteia nde orembo'eséva. Epytyvõmi káda uno umi ermáno ha ermanakuéra ipártetava hína, ha avei entéro umi ermanokuéra oĩva ko'ápe hína manera presencial, ha umi ndaikatúi va'ekue ou avei hína oñekonektáva hóga guive, epytyvõmíkena chupekuéra avei. Oregiamíkena Jehová por favór ne espíritu sánto rupive, katu avei roaprende hag̃ua, rodisfruta hag̃ua ko rreunión porãite. Entéro mba'e rohejasemi nde poguýpe, ahendumína por favór ko reñembo'e, ha nde Ra'y Señor Jesucristo rérape ro'e ndéve. Amén, Jehová. Gracias. Gracias, hermano José avei la nde ñembo'ére. Entonces, ko este día ñande reunionhápe jahecháta hína jepa pe tesoro oĩva Ñandejára ñe'ẽpe. Pe primer punto-pe voi jahecháta hína umi umi mba'e ikatúva enterovetéva jahasa cristiano-kuéra. Oĩ jave, por ejemplo, ñande desafiáva, térã omokangyséva ñande jerovia ha térã oñembohorýva ñanderehe. Seguramente enterovetéva ãichagua situación jahasámava. Péro jahecháta avei nañaimehái ñaneaño. Realmente Ñandejára Jehová oĩha ñande ykére. Ha entonces jahecháta pe primer punto de péva, ha upéi jahecháta avei pe siguiente punto ha'éva hína avei pe jaiko cristiano teéicha, upépe jahecháta peteĩ video iporãitereíva hína enterovetéva jóvenes kuérape g̃uarã. Ha ikatúta enterove jaiméva ko'ápe jaaprende chuguikuéra avei ha jaaprende hendivekuéra umi mba'e umi mitãrusukuéra ombohováiva avei. Ha estudio bíblico en la congregación peguápe jahecháta, por ejemplo, pe lección 62, pe yvyramáta osoña va'ekue Nabucodonosor. Ha pépe jahecháta mba'épa hína osignifica pe isueño. Ha lección pe siguiente lección-pe avei. Entonces, Muy bien, entonces ko'ág̃a iñepyrũ porã hag̃ua, iñepyrũta pe primer punto. Ha ojapo ñande hermano Gabriel Ruiz Díaz. Eh, aníke rekyhyje umi mba'e oje'e va'ekuégui ndéve. Ja, japysaka porã hendive, por favor. Oikómapa penderehe álgien oñe'ẽvaieterei hague nderehe, ha upéi nde rehendu pe he'iva'ekue pe tapicha nderehe ha upéva nemoñeñanduvaieterei ha ndaigústoi ndéve mba'eve? Térãpa oĩ hénte oñembohorýva nderehe nde rejerovia rupi Jehováre? Ikatu hína peteĩ ne hénte térã ne konosído ndohayhúiva Jehovápe ou he'i heta mba'e vai Jehováre. Ha upéva ikatu hína ñanemokangy. Ha ikatu avei ñanemoñeñandu vaieterei. Upéva káusare ikatu hína jaju ñapensa, Sera ke adesidi porã va'ekue añepyrũrõ guare astudia la Biblia ha ajerovia Jehová promésare? Realmente, hermanokuéra, umi ñe'ẽ ningo tuichaiterei poder oguereko. Ikatu hína ñanemombarete, péro avei ikatu hína ojeipuru peteĩ ármaicha ñane kóntrape, ikatu hag̃uáicha oipe'a ñandehegui pe paz ñande jaguerekóva. Ha upéva la jahecháta hína ko, ko diskúrsope, jahecháta hína umi mba'e oiko va'ekue Jerusalénpe ojapo va'ekue 2700 áño rupi, ha ñaaprendéta heta mba'e chugui. Ña, jaleemína chendive upevarã Isaías capítulo 36, versículo 1 ha 2 parte A. Isaías capítulo 36, 1 ha 2 parte A he'i. Ha catorce áño ogoverna hague pe rréi Ezequías, pe rréi de Asiria, Senaquerib, oho ojagarrapaite umi siuda imurallapáva oĩva Judápe. Upéi pe rréi de Asiria omondo Lakís guive pe Rabsaquépe ha peteĩ ehérsito tuichaitereíva pe rréi Ezequías rendápe Jerusalénpe. Upépe jaleéta. Entonces ko'ápe jahecha mba'éichapa rréi de Asiria Omondo va'ekue peteĩ mensahéro Jerusalénpe, rréi Ezequíaspe g̃uarã. Ha péva oñembohéra hína la Bíbliape Rabsaqué. Upéva ndaha'éi hína peteĩ téra, síno ojeiporu hína kómo un título ha oñeme'ẽ hína peteĩ portavós henerál umi ehérsitope g̃uarã. Entónse upéva la omondo va'ekue. Péro Ha'e oñe'ẽ va'ekue mokõi idióma, ha iñinteresánte mba'épa ojapo va'ekue Rabsaqué. Ha'e oñe'ẽ araméope ha avei oñe'ẽ hebréope. Ha jahecha mba'éichapa Rabsaqué ijastúto oiporúvo pe idióma. Mba'érepa? Pórke Rabsaqué ndohói kuri oñorairõ hag̃ua ha oitypa hag̃ua pe murálla ha oñorairõ hag̃ua pe ehérsitore Jerusalén kóntrape. Síno ha'e oho oiporu hag̃ua pe iñe'ẽ ikatu hag̃uáicha omokangy pe Jehová puévlope. Ha jahecha mba'éichapa ha'e ivaleterei, pórke oñe'ẽ he'i evréope. Ha upe moméntope g̃uarã he'i ke la idióma oñeñe'ẽva en fórma diplomátika upe moméntope ha'e va'ekue pe arameo. Péro ha'e oñe'ẽ evréope ikatu hag̃uáicha la hénte oĩ va'ekue alrrededór, éntre umi soldádo oĩ va'ekue murálla águi, ikatu hag̃uáicha oentende pe mensáhe ha ikatu hag̃uáicha okyhyjéma hikuái. Upévare ko ñane téma iñinteresanteterei. Ha'e hína peteĩ rrekordatório ha peteĩ konsého Jehová voi ome'ẽva ñandéve direktoite. Ha jahecháta hína mbohapy mba'e, jahecháta mba'éichapa jaikuaáta térã ñaidentifikáta umi Rabsaqué oĩvare ñane tiémpope, ha jahecháta avei mba'érepa ñane salvasión nodependéi hína umi mba'e jarekóvare, ha por último pe iñinteresantevéva ha'e hína mba'érepa ñakirirĩ ha ñañembo'e va'erã ñandepy'aguapy hag̃ua. Jahecháma mba'éichapa pe rréi Ezequías ha ipuévlo ojepytaso mbarete va'ekue Jehová ykére. Jepe la situasión upe moméntope ijetu'ueterei kuri hendivekuéra. Jahechamína mba'éichapa Rabsaqué oiporu pe iñe'ẽ omokangy hag̃ua Jehová puévlope, ha ikatu jahecha pe imáhen. Jahechamína ko'ág̃a Isaías capítulo 36, versículo 8. Isaías capítulo 36, 8-pe he'i, Upévare pejodesafia che ruvicha pe rréi de Asiria ndive. Che ame'ẽta ndéve 2000 kavaju, jahecha reguerekópa umi kuimba'e hi'ári g̃uarã. Ha pépe jahecha mba'éichapa oiko upéva. Jahecha mba'éichapa Rabsaqué oho pe ehérsitondi oñe'ẽ hag̃ua umi mensahérondi ha ome'ẽ chupekuéra ko ñe'ẽ, ajépa? He'i ke ome'ẽtaha chupekuéra 2000 kavaju orekóramo ojupi hag̃ua hi'ári umi kuimba'ekuéra. Ha'ete ku he'íva chupekuéra michĩetereiha hikuái ha ndorekomo'ãiha voi oportunidad ipu'akávo hesekuéra. Mba'éichapa oñeñandúne upe moméntope Ezequías, umi soldádo oĩva pe murálla ári ha avei umi osẽ va'ekue ohug̃uaitĩ chupekuéra? Realmente ja'e porãsémarõ g̃uarã, ha'ekuéra ndoguerekói hína peteĩ salída upe moméntope. Ha katuete oiméne okyhyjeterei va'ekue hikuái. Péro ikatu hína ñanohẽ heta leksión ideprovechoitereíva ñandéve g̃uarã mba'éichapa Ezequías orreaksiona va'ekue. Jaleemína mba'éichapa Rabsaqué osegi hína ojopy Jehová puévlope ikatu hag̃uáicha oñentrega. Jaleemína ko'ág̃a Isaías 36, jaleéta versíkulo 7 ha upéi jaleéta versíkulo 18 al 20. Isaías 36, 7-pe he'i, Ha eréramo chéve, ore rojerovia Jehová ore Járare. Ndaha'éi piko chugui la Ezequías oipe'apa va'ekue umi altár ha umi lugár yvate ojeporúva ojeadora hag̃ua chupe? Ha he'i Judá de Jerusalénpe, Pe altár oĩva Jerusalénpe, upéva renondépe peñesũ va'erã. Ko'ág̃a jalee 18 al 20. Upépe he'i, Aníkena penembotavy Ezequías he'ívo, Jehová ñandesalváta. Oĩ piko raka'e peteĩ dios umi ótra nasiongua osalva va'ekue ipaíspe pe rréi de Asiria poguýgui? Moõ piko oĩ umi dios de Hamat, de ha Arpad? Moõ piko oĩ umi dios de Sefarvaim? Ha'ekuéra piko osalva ra'e Samáriape che poguýgui? Máva piko umi dios ótra nasiongua apytépe osalva va'ekue che poguýgui inasión? Ajeve pepensa Jehová osalvataha Jerusalénpe che poguýgui? Ápe jahecha mokõi mba'e oiporu va'ekue pe Rabsaqué. Oiporu japu ha desconfianza. Entonces ja'e porãséramo g̃uarã ha'e ijastutoiterei. Porque versículo 7-pe oñeha'ã he'i omoinge dúda umi judío akãme he'ívo Ezequías ojavy hague oipe'ávo hína umi altár. Ha'e oiporu kuri la puévlo ikatu hag̃uáicha oduda umi desisión otoma va'ekue pe rréi. Upéva ningo siérto kuri, Ezequías oipe'akapaite kuri umi altár ojeporu va'ekue de una manéra inkorrékta, ndojeipurúi kuri oñemomba'eguasu hag̃ua Jehovápe ha'e oipotaháicha, síno ha'e upéva ojapo kuri omopotĩ hag̃ua pe adorasión. Ha pe versíkulo 18 al 20-pe jahecha mba'éichapa oñembohory Jehováre Rabsaqué. He'i ke Jehová ha'eha hína peteĩ Dios michĩva, michĩetereíva, umi ótro dióicha nde avei, okompara chupe upéicha. Oiporu la lógica del mundo avei. Jehová, perdón, he'i ke umi ótrope oho vaíramo, peẽme avei oho vaíta. Upéva la he'ise va'ekue Rabsaqué, ajépa. Entonces, Rabsaqué opensa ke pe ejército oreko va'ekue ha'eha hína uno de los mejores ha ikatutaha hína avei ipu'aka Jehováre ha ipuévlore aja. Péro añetehápe la ha'ekuéra ndoikuaái va'ekue ha'e ke Jehová ha'e peteĩ Dios vívo ha ipoderosoitereíva. Entonces, mávapa hína umi Rabsaqué moderno ñane tiempopegua? Upéva ningo iñinteresanteterei ha iporã jaikuaa porã. Umíva ha'e hína umi apóstata. Ha'ekuéra omosarambi hína japu Jehováre ha avei iñorganisasiónre. Ha'ekuéra oiporu kualkiér kósa ikatu hag̃uáicha ñanemokangy ha jaheja Jehovápe. Entonces, mba'érepa ñande salvasión nodependéi avei hína umi mba'e jarekóvare? Jahecha mba'éichapa Rabsaqué ojerovia kuri umi kavaju ha umi ehérsito orekóvare, péro ha'ekuéra omanombaite. Jehová ipu'aka ohechauka ojukávo umi soldadokuérape, ajépa. Ha ko'ág̃a rupi la hénte upéicha avei oiko, ha'ekuéra ojerovia umi mba'e orekóvare. Péro al finál la ñande salvasión nodependéi upévare. Ñande salvasión odepende hína ñande lealtad Jehováre, ojapo haguéicha Ezequías. Mba'érepa entonces ñakirirĩ ha ñañembo'e va'erã ñandepy'aguapy hag̃ua avei? Ñande ñakirirĩ ha ñañembo'évo Jehovápe jahechauka hína jajeroviaha hese. Ha'ete ku ja'éva Jehovápe, Che ndaikatumo'ãi chepu'aka che situasiónre, nderehe ajerovia. Che ajerovia nde chepytyvõtaha. Upéva jahechauka hína ñañembo'évo Jehovápe. Ha ejepy'amongetamína, entonces mávapa hína pe Rabsaqué nde personalmente nemokangyséva? Aníkena jaheja ipu'aka ñanderehe, jasegíkena jajepytaso mbarete Jehová ykére, pórke Jehová katuete ñandesalváta hína. En conclusión, ikatu ja'e ke Jehová oĩ hína ñande ykére ñandesalva hag̃ua, ojapo haguéicha Ezequías tiémpope. Jareko hína peteĩ taréa ikatúva avei jaaplika ñande estudio en familia-pe ideprovechoitereítava ñandéve. Ikatu hína jahecha pe vidéo hérava Jehová, che ajerovia nderehe. Ha upéi ikatu ñaanalisa umi mba'e ikatúvare ñaaprende. Ha katuete jajapóramo upéva, pe ñande jerovia imbaretevéta hína Jehováre. Muchas gracias, hermano Gabriel. Realmente myesakã porãiterei hague ko nde discurso ha la itéma avei. Realmente eh, iporãiterei rejapo lája, hesakã porãiterei. Entonces, enterovetéva rosegi hag̃ua avei roñantende ha rojerovia Jehováre, romombareteve la ore jerovia Jehováre y no la cosa ko oĩva ko yvy ape ári, ha'éva la cosa material o cualquier otra cosa. Muchas gracias, hermano. Muy bien, jahasýta pe siguiente punto, ha'éva punto 2, eh, oroku'i oĩva la Biblia-pe. Ha upearã opyta ñanendie hermano Gerardo Paredes. Ñamoñepyrũ porã hag̃ua ko parte kóva ñaikotevẽ peteĩ lector. Ikatu hag̃uáicha olee ñande Isaías capítulo 37, versículo 36. Ah, ikatu. A ver, hermana, derechoite la nde réra, Ana. Lisa. Ah, gracias. Ha Jehová ánhel ou ha ojuka 185 mil kuimba'épe umi asirio kampaméntope, ha umi hénte opu'ãvo pyharevete ohecha kompletoite umi te'õngue. Gracias, hermana, ne lectura porãre. He'i la porandu, Mba'épa ñanembo'e ko versículo umi ánhelgui? A ver, hermano Gustavo Salinas. Ñande jareko pe oportunidad, pe privilegio, ñande umi Jehová angelkuéra ñanepytyvõvo. Ha omencionaháicha Isaías 37, 36-pe, peteĩ ángel mba'épa ojapo kuri peteĩ pyharépe. 185 mil soldádope ojuka kuri upéva. Ha péva peteĩ ángel ndajépa. Pero Jehová angelkuéra oĩ ñande disposición-pe, he'i ko párrafo ajépa. Entonces, ohechauka upe versículo mba'eichaitépa umi ángel oĩva Ñandejára omboúva ñandéve, chete ikatu ñanepytyvõ jareko jave peteĩ jahasa asy jave avei. Iporãiterei, hermano. A ver, hermana Anita. Upévare ja'ekuaa ke Jehová oĩrõ ñanendive, ndaiporimo'ãi ehérsito ipu'akáva ñanderehe pórke ha'e la ijehérsito ipoderosoiteve. Peichaite avei, hermana. Ha'e y la otro jahasa hag̃ua otra pártepe he'i mba'eichagua óro ku'ípa retopa ko semánape. Ereko peteĩ dos capítulo. Hermana Amelia. Che gustaiterei ningo ko eh, capítulo 36 del libro de Isaías y versículo 3, porque he'i upépe que eh, Sebná fue destituido como mayordomo, pero se le permitió seguir al servicio eh, del rey en calidad de secretario. Ha peichahágui peteĩ eh, hermano, hermana, operdérõ peteĩ eh, responsabilidad en la organización de Jehová o un puesto de responsabilidad en el caso de los hermanos. Natekotevẽi ñandepochy upévare, sino ikatu ja, ja, japerdérõ pe privilegio, más bien la jaseguíarã jaservi Jehovápe de la mejor forma posible. En cualquier situación nueva oñepresentáva ñandéve. Entonces, como muestra de, del amor de Jehová, jaaceptána la disciplina ha Jehová katuete ñane ñane recompensáta siempre y cuando jahechukárõ pe humildad. Ajépa iporãite péva. Gracias manté hermana Amelia. Ko'ápe hermana Antonella. Isaías pe capítulo 36 ha versículo 21 predicación-pe g̃uarã chegustaiterei, porque chembo'e ko texto oĩ momento akirirĩnte hag̃ua. Upévare adiscernikuaava'erã peteĩ persona ojediscutisénte jave térã oñemongetase. Peichaite, hermana. Gracias mante avei ne pe punto iporãitéva. Ko'ápete, hermana dirección. Joana. Ha Isaías 37, 17-pe ahechakuaa peteĩ ejemplo iporãva omoĩha Ezequías. Ha'éko ojepy'apyeterei kuri mba'éichapa opytáta Jehová réra más que en su salvación personal. Ha upévare upéva chembo'e que ahasa jave umi tiempo ijetu'úva, siempre amañava'erã Jehováre, amañava'erã mba'éichapa Jehová ohecha hína umi mba'e ha ha'e ha la iñimportantevéva hína ha'e que héra oñemopotĩ ha isoberanía jepe ojevindika. Upeichaite, hermana. Gracias mante avei pe punto iporãitéva. Hermana Maiko. Ha capítulo 37, 7-pe, Jehová oprofetisa Senaquerib, Senaquerib ohendu vove peteĩ informe de 185 mil soldados omanombaha, oho jeýta hetãme, ha upépe ojejuka chupe. Ha versículo 37 ha 38-pe ohechauka upeichaite oikoha. Ha pe referencia de Proverbios 21, 1 he'i pe rey korasõ oĩ Jehová pópe ha odirihi ha'e oipotaha gotyo. Upeichaite avei ojapóta amo gotyove. Ha ko relato che jerovia omombarete ko'ẽrõite Jehová omoĩta ipensamiénto umi governantekuéra akãme okumpli hag̃ua Jehová propósito. Upeichaite, hermana Maiko. Peteĩ ángel, 185 mil, ajépa, ipoderóso. Hermano Ángel Salinas. Che gustaiterei chéko Ezequías ojapóva siempre ha'e oñaproblema, ha'e nokonfiái ijehe, sino más bien he'i Ezequías siervokuéra oho Isaías rendápe, he'i quiere decir que ha'e omondo siempre ogueru hag̃ua chupe la guía de Jehová. He'i igustoiterei pe 6-pe, por ejemplo, he'i 37, 6-pe, he'i chupe Isaías, péicha pejeva'erã pende rapichápe, kóicha he'i Jehová, ani rekyhyje umi mba'e oje'e va'ekuégui ndéve. Quiere decir que ombopy'aguasu chupe Isaías rupi Jehová ja. Ñande ahí ohechauka ñandéve que nañakonfiai'arã ñandejehe la cualquier problema jarekórõ, sino más bien jaacudí'arã Jehovápe ha'e ndajarekóirõ g̃uarã oĩ upearã anciano ñañe jaacudi hag̃ua chupekuéra. Upeichaite, hermano Salinas, gracias mante avei. Amo puntoitépe, hermano Crispín. Iñimportánte jajerovia la Jehováre. Upéva che gustaiterei ko'ápe he'íva hína Isaías 37, 20-pe he'íva Péro ko'ág̃a Jehová ore Jára oresalvamínte upéi rréigui he'i. Ikatu hag̃uáicha kompletoite umi goviérno oĩva ko yvy ape ári oikuaa nde añoite Jehová ha'eha pe Dios Todopoderóso verdadéro. Gracias mante avei hermano Crispín. Ha pe hermano a la derecha. 36, 6-pe che omandu'a mba'éichapa oĩ va'ekue Egipto-pe tiémpope ha ha'e va'ekue peteĩ potencia para la gente del mundo, incluso ha'ekuéra orreconoce va'ekue. Péro avei oñe'ẽ oje'e chugui de que ha'e como una takuarilla ojekapotáva. Entonces, péva ha'e va'ekue el concepto de la gente en ese tiempo de que era una salvación. Ikatu ñane tiémpope péicha ñapensa, de que el mundo ofrece ñandéve algo para que sea nuestra salvación. Pero añetehápe ñande jaikuaa de que ko mundo oĩha pe takuaríllaicha. Entonces iñimportante ñapensa porã realmente pa péva ome'ẽta che estabilidad o Jehová añoite la ikatúva ome'ẽ che estabilidad. Iporãite hermano, gracias mante ahí la pe mba'éichapa Jehová ñane ma'ẽrã hína pono hag̃ua ñakonfiaiterei ko múndore avei. Hermana Monse. Che gusta ningo avei 37:20. Jahecha ningo upépe Ezequías no solamente ojerure osalva hag̃ua hekove, sino avei ikatu hag̃uáicha todos toikuaa que Ñandejára ha'e el único Dios verdadero. Upéva, por ejemplo, chembo'e que ahasárõ situación ijetu'úva, no solamente apensa cherehénte, sino mba'éichapa ikatu ahonra el nombre de Jehová che actitud rupive. Ha avei siempre aconfiava'erã plenamente en Jehová ha péicha ikatu hag̃uáicha amoĩ la héra en primer lugar. Upeichaite, hermana. Gracias mante ahí el punto le mencionaba. Hermana Felicia. Ahechakuaa mba'éichapa Ezequías ijerovia mbarete avei, pórke ha'e pe 37, 15 ha 16-pe mba'éichapa oñembo'e asy Jehovápe ojerure chupe en orasión. Ikatu hag̃uáicha oipytyvõ chupe ha he'i voi nde añoite hína Ñandejára tee oĩva ko yvateve. Ha entonces he'i pe 17 eñatendemíntena cherehe he'i. Ha pe avei ohechuka ñande mba'éichapa nañanekane'õiva'erã jajerure hag̃ua Jehovápe en oración jahasa jave momento ijetu'úva. Porque a veces ikatu ñanemokangy pe dificultad jahasáva hína, entonces oración rupive ikatu japu'ã jey Jehová ome'ẽta ñande la fuerza. Upeichaite, hermana, muchísimas gracias mante. Ha gracias mante enterovetéape avei jahechaháicha dos capítulo-pe mba'eichaitépa ñakonfiakuaa Jehováre ha la jerovia hese añoite ikatu ña pomokyre'ỹ otra semanarã peichaite jey la jajeprepara hag̃ua jey. Gracias. Muchas gracias avei ndéve, hermano Gerardo, makã porã hague ko parte. Avei enterovetévape pende comentario porã porãre, pejeprepara porã haguére avei. Muchas gracias, hermano. Jaháta siguiente punto-pe, lectura bíblica. Por favor, jaabrimíkena la ñande Biblia, ha jaakompañami ko lectura. Hermano Axel Benítez oleéta ñandéve hína Isaías capítulo 37, 37, versículo 14 y 23-pe. Ezequías ojagarra umi kárta umi mensahérogui ha olee. Upéi Ezequías oho Jehová rógape ha oipyso umi kárta Jehová renondépe. Ha Ezequías oñemoĩ oñembo'e Jehovápe ha he'i, Jehová Israel Jára, nde ningo umi ehérsito yvagapegua ruvicha. Nde reguapy ne trónope umi keruvín ári. Nde añoite hína Ñandejára tee oĩva yvate entéro umi ótro goviérnogui ko yvy ape ári. Nde ningo rejapo va'ekue pe yvága ha ko yvy. Jehová, eñatendemína cherehe ha cherendumi. Jehová, emañamína ha ehecha, Ñandejára oikovéva, ehendumína umi mba'e he'ikáva Senaquerib ndedesafia ha oñembohory hag̃ua nderehe. Jehová, péicha oiko hína, umi rréi de Asiria ohundipáma entéro umi nasiónpe ha ohundi ijyvykuéra voi. Ha opoi hikuái tatápe umi idioskuérape, pórke umíva ndaha'éi va'ekue voi diós, síno yvypóra ojapo va'ekuénte yvyra ha itágui. Upévare ha'ekuéra ikatu kuri ohundi umi dióspe. Péro ko'ág̃a Jehová ore Jára, oresalvamína pe rréigui, ikatu hag̃uáicha kompletoite umi goviérno oĩva ko yvy ape ári oikuaa nde añoite Jehová ha'eha pe Dios verdadéro. Upémarõ Isaías, ha'éva Amoz ra'y, he'ika Ezequíaspe, Péicha he'i Jehová Israel Jára, Nde reñembo'e chéve pe rréi Senaquerib de Asiria he'ívare. Upévare, che, Jehová, ha'e ko'ã mba'e ikóntrape, Pe siuda de Sion ndedespresia, oñembohory nderehe. Pe siuda de Jerusalén oñakãmbovava ne renondépe. Mávape piko nde redesafia hína? Mávarepa reñembohory ha reñe'ẽ vai? Mávapepa reñe'ẽ hatã ha reñemomba'eguasu reimañávo hese? Israel Jára kóntrape. Muchas gracias, hermano Axel. Realmente igustoiterei jahendu la nde lectura. Eh, japo porãiterei. Ha justamente nde mba'apo hína guive lección 2-pe, pe ñande folleto ñaporombo'e porãve hag̃uápe. Ha eñe'ẽ reñemongetarõguáicha nde rapicha ndive. Mba'épa he'ise upéva? Reñe'ẽ va'erã tranquilo porã ha oñentende porã hag̃uáicha, ajépa. Ha realmente upeichaite japo che hermano. Realmente iporãiterei ha igustoiterei jahendu la nde lectura. Muchas gracias hermano la nde esfuerzo-re avei. Muy bien, jaháta ko'ág̃a pe siguiente parte ja japorombo'eve porãve hag̃ua. A punto 4-pe. Ñañepyrũ hag̃ua ña ñañomongeta japredikávo aha rupi. Ha pe kóva ko parte ojapo ñande hermana Paulina Ayala, oipytyvõ che hermana Egle Correa. Buenas tardes, señora. Mba'éichapa hína? Buenas tardes, iporãmínte, hakuetereínte hína. Ajépa, che réra Paulina ha nde? Che che réra Egle, un gusto. Mba'épa reikotevẽmi? Ah, justamente ahecha la nde aóre ha ah, seguramente hasy ne hénte o algo. Sí, realmente ko ramoiténte omano hague la che abuela. Ambyasyeterei jahechaga'u gueteri chupe, aunque ja ohasáma más de un mes, pero ambyasy gueteri. Ha apensa jepi mba'érepa la Ñandejára ojapo cherehe upéva. Será que che castiga, che proba? Upéva siempre la arekóva che akãme. Ajépa, pero ikatúpa lende peteĩ texto de la Biblia atopáva ha chepytyvõai. Sí, ikatu. Ko'ápe, Santiago 1:13-pe, nde ikatu elee nde mismo. Trece-re chéve he'i, Oĩramo ohasa asýva, aníkena he'i Ñandejára cheprova hína, pórke avave ndaikatúi oprova Ñandejárape mba'e vaípe, ha ha'e ndoprovái avei avavépe mba'e vaípe. Ha ochukaháicha ko texto, señora Egle, ke Ñandejárape mba'eve vai ha'e ndojapóiva avei avavépe mba'e vaípe. Ajépa ha'e ndoprovái mavévape, péro ha'e ombyasy ai enterovetéva jahasa asývape. Realmente iporãiterei pe releéva chéve pórke apilla ko'ág̃a ndaha'éi chugui la oúva pe mba'e vai. Péro máva káusare upéicharõ oĩ pe ñemano? Mba'érepa señora Egle ág̃a ótra semánape ko'ã óra rupi aju ne rendápe ha aguerúta ndéve más informasión. Sí, ko'ã órape che topáta, katuete, roha'arõ jeýta. Ah, bueno, aju jeýta. Muchísimas gracias avei, hermana Paulina. Realmente osẽ porãiterei. Gustoiterei jahendu. Ha justamente nde emba'apo avei hína pe pe punto 4-pe ajépa pe oporohayhúva. Ñande folleto oporohayhúva, o sea que oporohayhúva. Ha upépe he'i ñañantende umi detalle-re. Ha justamente nde upéva la ejapóva eñantende la detalle, mba'épa oĩ nde alrededor, mba'épa la persona oñemonde. Ha upépe ehecha eipytyvõ, upépe ehechauka iñinteresaha ja ha neatentaha avei. Ha upéicha ikatúma entabla hendive peteĩ conversación hína, ajépa. Entonces, péva neipytyvõ ikatu hag̃uáicha eñemongeta porã ha inclusive ja ikatútama revisita chupe. Muchas gracias, Paulina, avei hermana Egle-pe la neipytyvõ haguére, osẽ porãitei gustoitei la pende parte avei. Entonces, jahasa ko'ág̃a siguiente punto, ha'e punto número 5. Iñepyrũ hag̃ua ñañomongeta, japredika oimehápe. Ha péva pe parte ojapóta ñande hermana Ana Barrio, oipytyvõta che hermana Gloria Paredes. Amboete hag̃ua la che kosakuéra, realmente nañeme'ẽi en cuenta kuri la che káha osoroha. Hoy en día ijetu'úma jatopa la hénte ñandepytyvõséva. Ndaipóri problema, ha cierto upéva, hoy en día ijetu'u jatopa hag̃ua porque la hénte opensa ijehénte. Sí, cierto upeichaite. Pero che apensa que por culpa de la inseguridad la mayoría noñeinteresavéima ojoehe, ha pe interés mismo ja ndaiporivéima voi. Ciertoite upéva, la hénte okyhyje legalmente. Ha ndépa epensa alguna vez oĩha peteĩ texto ñaneanimáva ikatu hag̃uáicha ñapensa ñaipytyvõ ótrope? Realmente ndaikuaái. Algunos ko he'i que jatopaha algún libro de consejo allá ome'ẽva consejo iporãva, pero chéro g̃uarã umíva hepyeterei hína. Ciertoite upéva, oĩ heta libro orekóva consejo iporãva, péro ijetu'u ótrope ojogua hag̃ua porque hepyeterei. Péro oĩ peteĩ libro orekóva hetaiterei consejo ha péa gratis, ha péa ha'e la Biblia. Che atopa peteĩ consejo chepytyvõva apensa ótrore. Ikatúpa alee ndéve? Primera de los Corintios 10:24-pe he'i, Upévare káda uno jasegi va'erã jajapo pe ideprovéchova ñandéve ñande rapichápe, ha ani ñandévente ou porãta. Mba'épa repensa ko téxtore? Realmente iporãiterei ha iporãvéta la káda persóna mba'érõ omoĩrõ en práctica upéva. Naimo'ãikuri la Bíbliape oĩha peichagua konsého. Sí, realmente la Biblia oreko hetaiterei konsého ha ko téxto cheanimaiteterei. Ha mba'e ere ajúramo ahejáramo ndéve peteĩ che número de teléfono ikatu hag̃uáicha nañe'ẽve la Bíbliare. Che réra ha nde? Che che réra Mariela. Ha eme'ẽna chéve, o si no ikatu eju voi ko'ápe che negósiope. Muchísimas gracias, mande avei hermana Ana Vareiro, avei hermana Gloria-pe. Realmente iporãiterei la pende parte. Ha justamente hermana Ana omba'apo hína pe lección 3.5 pe ñande folleto pe oporohayhúva. Entonces ñane mba'erechakuaa va'erã he'i. Ha realmente upéva la ehechakáva pe oyente-pe ajépa. Realmente jahechakuaáramo pe persona oikotevẽha hína alguna ayuda ajépa. Sentido práctico ikatu ñaipytyvõ chupe. Ha upéva nde neatenta ehechakuaa ajépa ha entonces japo porãiterei. Muchísimas gracias hermana la nde esfuerzo-re avei osẽ porãiterei. Excelente, entonces jahasa pe punto 6, eexplica umi mba'e egueroviáva. Ha peteĩ demostración. Ojapótava ñandéve hermana Antonella ha oipytyvõta che hermana Sonia Torres. Entonces, Sonia, ko este día jahecháta hína mba'éichapa ojejapo la bautismo. Mba'éichapa ojejapo upéva ha avei mba'érepa ñande jajebautisa va'erã. Upévare pe pregúnta número uno he'i hína, Mba'éichapa ojejapo va'erã pe bautismo? Ha he'i peteĩ persóna ojebautisáta jave oñapymimbaite va'erã pe ýpe. Upeichaite, ajépa ñande jaikuaa que en otras religiones ndojejapói upéicha. Péro mba'ére ñande péicha jajapo? Ma ehémplo jaguereko? Ha Jesús péicha ojebautisa va'ekue. Upeichaite, Sonia. Entonces upévagui ñande jasegi pe mismo modelo. Ha pe segunda pregunta he'ína, Mba'épa ojehechauka pe bautismo rupive? Ha pe persóna ojebautisa jave ohechauka oñeme'ẽma hague Ñandejára Jehovápe. Peichaite. Ha pépe oĩ peteĩ palávra iñinteresánteva. Ndépa rehechakuaa ra'e álgo pépe? Ha he'i avei oñembo'e va'erãha Jehovápe ha'eñoháme ha he'i oserviseha chupe pára siémpre. Entónse piko oĩ diferénsia ra'e? Sí, oĩ diferénsia. Oĩ diferénsia pe ñañeme'ẽ Jehovápe ha avei pe jajevautisa. Ha ñamoĩna chupe peteĩ ehémplo, Sonia, pe nde remenda mboyve, ajépa nde ha ne ména peñemongetáke peẽ peimeha oñondie pemano peve, ajépa? Ha upéva upe kompromíso, upe konversasión pejapóva éntre nde ha ha'énte. Ha upéi pe pemendápe peẽ pehechauka upéva la héntepe avei ha upépe ojeikuaa ke peẽ peñekompromete kuri ántes. Ha péicha avei pe jajededika Jehovápe térã ñañeme'ẽ chupe. Upéva álgo muy personál éntre nde ha Jehová. Péro upéi pe vautísmo rupive, entéro las persóna ohechakuaáma ke peẽ upéva pejapo hague. Ha una ves ke ñande jajapo upéva, Sonia, mba'éichama la ñande vída upe rire avei? Ha pépe ja ikatúma oiko ñandehegui Jehová amigoite ha ñamoirũma avei umi persóna oadora memévape Jehovápe. Peichaite, Sonia. Entonces pe iñimportánte, pórke upe rire pe entéro mba'e ñande jajaposéva la ñande vida, ñande decisiones ohiráma en torno la mba'épa Jehová he'i, mba'épa ha'e oipota, pórke ñande ñañekompromete kuri hendie ha ñande ñakumplise upéva. Ha upévare pe siguiente pregúnta he'ína Sonia, Mba'épa rejapo va'erã rejevautisa mboyve? Ha upearãpa ikatu jalee pe téxto de Hebreos 11:6. Ikatúpa elee? Si he'i, Ndajajeroviáirõ Ñandejára, ndajajeroviáirõ Ñandejára ni mba'evéicharõ nañandeguerohorymo'ãi. Pe persóna oñemoag̃uíva hese oguerovia va'erã ha'e oexistiha ha omyengovia porãha umi oñeha'ãvape ipy'aite guive oadora chupe. Eso es, peichaite. Entonces, mba'e la iñimportánte ñande jajapo antes de que ñatoma pe decisión iñimportantetéva? Ha iñimportanteterei jaikuaa porã Jehovápe ha jajerovia hese ñande py'aite guive. Upeichaite, Sonia. Pórke ajépa igústo ñande jareko peteĩ amistad íntima álgien ke jaikuaa porã. Ha pe avei he'ise upéva. Ñande ántes de éso nde japoháicha voi hína jaikuaa porã ra'e Jehovápe. Ha upéi ñandete voi jadesidi. Entonces péicha peteĩ persóna og̃uahẽ pe bautísmope. Ndaha'éi álgo del moménto nde térã pya'e pya'énte ojejapo. Péro avei pe téxto he'i ñande kuri, Sera ke Jehová imba'eporã ha orrekompensa umi decisiones ñande ñatomáva? Y si, péva ha'e oguerohoryeterei. Ajépa upeichaite. Entonces ko'ápe ñande jahecha Sonia la mba'éichapa ojejapo pe bautismo. Entonces nemandu'ápa más o menos mba'éichapa ñande testigo de Jehová ojapo pe bautismo. Ha he'i kuri ke primero oñemoingepa chupe pe ýpe, avei ojapo va'erã peteĩ ñembo'e ohechakuaahápe ke oñeme'ẽma hague chupe ha oservi hag̃ua. Upeichaite. Ha upévare ñande jasegi voi pe Jesús ehémplo. Entonces iñimportánte umíva nde reikuaa rehóvo, ajépa, pórke nde reikuaa porã rehóvo Jehovápe ha péva peteĩ decisión éntre ndete voi ha ha'e. Entonces epilla porãpa ko párte, Sonia? Si, ko'ág̃a ja apilla porãma. Bueno, entonces ikatu jahasa pe ótro. Muchísimas gracias mante avei, hermana Antonella, avei hermana Sonia, neipytyvõ haguére. Realmente igustoiterei nde parte rejapo lája ha realmente igusto jadisfruta jahendu mba'éichapa rejapo la nde parte. Ha nde remba'apo hína hermana pe lección 17-pe, pe ñande folleto japorombo'e porãve hag̃uápe. Ha upépe he'i emyesakã porã pe rembo'eséva. Ha realmente he'i pe segunda parte-pe he'i eipuru, eipuru umi frase, umi ejemplo mbykýva ha ndahasýi oñentende hag̃ua. Ha realmente upeichaite rejapo, reñe'ẽ chupe justamente pe compromiso aja pe tema de bautismo ividioso'i sapy'ánte ajépa. Pero realmente nde explica porãitei pe ejemplo porãitei emoĩ chupe pe imatrimonio, mba'éichapa ha'e upépe oñecompromete ajépa. Ha upéicha avei la bautismo Jehová renondépe aja, peteĩ compromiso algo muy serio avei aja. Ha nde ipytyvõ iporãiterei chupe. Muchísimas gracias hermana la nde buena preparaciones ha igustoitei ja jahendu jahecha la ja nde parte avei. Muchas gracias hermana Anto. Muy bien, entonces, jainvita enterovévape, ikatúra guive ñañembo'ymi ha japurahéi hag̃ua peteĩ kántiko. Purahéi número 118 he'i orepytyvõna rojeroviave hag̃ua. Oñemopyendýva 17. Purahéi 118. Colegio-pe, pe clase de física-pe, a veces de repentete oñeñe'ẽ pe evolución-re. Che profesor oporandúrõ guare chéve mba'érepa ndogueroviái pe evolución ciertoha, ha'ékuri chupe, Che testigo de Jehová ha upéva la agueroviáva. Heta mitãrusu ningo oguerovia ha oĩ voi seguro ciertoha pe evolución. Che mandu'a upérõ guare che nerviosaiterei ha añandu voi che poryaipa. Che aguapymínte voi upépe, pórke akyhyjeterei. Ndaikatúi kuri amombe'u la agueroviáva. Che apensa kuri, che ningo ikatu aexplika mba'érepa ndapurahéi pe himno, mba'érepa ndafestehái umi kumpleáño, péro noentendéi mba'ére ndaikatúi aexplika ko téma. Añepyrũma kuri aduda ha añeporandu, Sera piko ke Ñandejára oexisti? Ikatu piko ajerovia la Biblia he'ívare? Upe díape ag̃uahẽ rire ógape añe'ẽ mamándi ha ha'e chupe, Mama, péicha ha péicha oiko cherehe eskuélape. Ikatúiko cheipytyvõ? Ndaikuaái kuri mba'épa la ajapótava. Hi'arive che tuvakuéra ndoservíri Jehovápe. Upémarõ añembo'e ha ajerure Jehovápe chepytyvõmi hag̃ua. Mama chepytyvõ ha roike oñondive jw.org-pe. Ha pe párte he'ihápe eheka, mama he'i chéve askrivi hag̃ua peteĩ mba'e aikuaaséva. Upémarõ askrivi Evolución, ha upéva cheraha alee hag̃ua pe folléto hérava El origen de la vida. Péicha rupi upéi ikatúma kuri aime segúra pe evolución ndasiértoiha. Ahecha peteĩ vidéo pe seksión héravape Mba'éicha oñepyrũ la vida. Ha pe vidéo oñe'ẽ kuri ñane apytu'ũre ha he'i que pépe jarekoha miles de millones de neuronas ha umíva oĩmbaite jey conectado. Ñane apytu'ũ rupive ikatu ñamongu'e ñande po, ñande py, jajapo umi gesto ñande rovápe ha hetaitereive mba'e. Chéverõ g̃uarã upéva impresionante. Oĩ va'ekue téma ijetu'úva chéve antende porã hag̃ua, péro péicha jave chemandu'a oĩ hague peteĩ ñemañaha térã peteĩ lívro aleéma va'ekue ha oñe'ẽva upe témare. Umi informasión oexplika lája peteĩ téma isensilloiterei, upévare ifásil chéve antende hag̃ua. Péicha jave che añandu Jehová voi hína ha'eha la oñe'ẽva chéve pe informasión rupive, ha apensa, Ha'etépe, kóva ha'e la aikotevẽ va'ekue. Ha upéicha alee rire pe informasión aĩma segúra upe témagui. Upéi che añepyrũ ajepy'amongeta ha apensa ke péicha péichante, kóva ndaikatúi kuri oexisti, kóva ningo orekómante va'erã ijapoháre. Upéi aha jey añe'ẽ che profesór ndive, ha ha'e chupe, Ko'ág̃a ikatúma aexplika ndéve la agueroviáva. Ótra vuéltape, aĩrõ guare pe kláse de físikape, oñeñe'ẽ jeýma pe evolusiónre, péro upérõ oñediferéntema kuri, ikatúma añe'ẽ Jehováre ha umi mba'e agueroviávare. Che ahechakuaa ke taha'e ha'éva pe téma, Jehová siémpre ikatu ombohovái la jaikuaaséva, jahekánte va'erã la rrespuésta. Siémpre ainvestiga peteĩ mba'e aikuaaséva, péro primero añembo'e Jehovápe. Jehová la ñanepytyvõva jaikuaa porã hag̃ua pe añetegua. Ha che aĩ segúro ikatuha ajerovia entéro mba'e oĩvare la Bíbliape. Pregunta peẽme g̃uarã che hermanokuéra. Mba'épa ojapo Edivaldo ha Cristal oĩ hag̃ua seguro la Biblia ombo'éva? Oĩ hag̃ua seguro la Biblia ombo'éva. Ana Gloria. La gente que primeramente ha'ekuéra oñembo'e Jehovápe porque ha'e la ñanepytyvõva ikatu hag̃ua ñaime seguro peteĩ mba'e ñanemávare. Upéi ha'ekuéra oheka la información ha káda información oguereko peteĩ texto omoporãva la ha'ekuéra la ikuaase. Entonces, péicha hikuái ojapo ha ha'e oipytyvõ chupekuéra ikatu hag̃uáicha iseguro mba'e ombo'évare la Biblia, oexplika ótro. Upeichaite, hermana. Ko'ã pregunta personal-ma peẽme g̃uarã, ñamañávo pe ñane guía-pe he'i, Mba'épa reime seguro Ñandejára oexistiha? Manamái. Aime seguro Ñandejára oexistiha porque ahecháramo Jehová creación enterovéva diseñado. Por ejemplo, ñane planeta oreko mecanismo de la naturaleza, ciclo de agua, ha fotosíntesis. Mba'eichaitépa ojejapo porã oiko hag̃ua yvyporakuéra. He'iháicha Hebreos 3:4-pe, jaikuaa ningo káda óga orekoha ijapohare, péro Ñandejára hína pe ojapo va'ekue entéro mba'e. Muchas gracias, jerovia porã. Ha pe siguiente pregunta oreko tres partes. Mba'etépa nepytyvõ reime hag̃ua seguro? Primero, Jehová nderayhuha. Nde personalmente, mba'etépa nepytyvõ reime hag̃ua seguro Jehová nderayhuha? Recreépa Jehová nderayhuha? Mba'etépa nepytyvõ reime hag̃ua seguro? Eila, hermana Eila. Jeremías 31, 3 Ha'e voi he'i, Che rohayhueterei rupi romoag̃ui cherehe. Realmente upéva ahechakuaa, ha'e che rayhuha upéva reime la iñorganización. Muchas gracias, Evelyn, por el punto. Hermano Ángel. Posiblemente de ahí, primera de Pedro 5, 7, y muy poco entero parece literatura porque es complicada. Entonces ya se fue la basura de lo mismo. Muchas gracias, hermano Ángel, por el día de hoy. Hermana pastora. Che gusta siempre el texto de Juan 3:16, mba'eichaitépa Ñandejára ohayhu la persona opapytéta che avei. Chemopensá upéva porque ndaha'éi solamente chévente, sino a todas las personas, ome'ẽ oportunidad todo. Ha che upévape aĩ avei. Muy, muy buen punto, hermana pastora. Se te hace tiempo de aquí, no, claro, sí. Bueno, Antonio. Isaías 48, 17. Porque ha'e chembo'e che ideprovécho hag̃ua. Entonces chembo'e umi normas, chembo'e mba'éichapa aikuaarã che rekove ñangareko'arã chejehe ikatu hag̃uáicha chehesãive ha avei aiko porãmie entero otra persona. Uy, muchas gracias, hermano Andrés, por interés avei. Ñamaña pe siguiente punto, mba'etépa nepytyvõ reime hag̃ua seguro Jehová siempre nepytyvõha. Gracias, hermana Ana. Chéve che gusta Segunda Corintios 1:4, upépe he'i ha'e ñanekonsola jahasa jave opaichagua problema. Ha contexto Jehová ñanepytyvõ en todo momento. Ha, por ejemplo, ha'e oipuru ikatu hag̃uáicha jalee la Biblia, umi publicaciones ha avei oipuru umi hermanokuérape ikatu hag̃uáicha ñanepytyvõ. Muchas gracias, Ana. Hermana Monse. El texto de Isaías 42:10. Ko'ápe ikatu jaguereko la certeza de que Jehová siempre oĩtaha ñande pére. Ha'e ñande pógui voi ñandejevarýva hína, ani hag̃ua umi mba'e jahasáva hína ni ñandembokyhyje. Muchas gracias, Monse, por el avei. Ñaavansávo pe siguiente pregunta, mba'etépa nepytyvõ reime hag̃ua seguro reimeha pe pueblo oservívape Ñandejárape. Monse. Sí, tenemos Mateo 7, 16, porque Pepe Jesús explica eso de que por su fruto lo reconocerán, dice, ¿verdad? A los lobos disfrazados de ovejas, a los falsos profetas. Y si hacemos la comparación de la religión falsa, sus frutos, y los frutos de la organización de Jehová, se ve claramente la diferencia, ¿verdad? Cumplimos la profecía de Mateo 24, 14, predicamos toda la tierra. No hay nadie que haga eso, ¿verdad? Y sin ni hablar de las otras cosas, ¿verdad? Entonces, Mateo 7, 16 me ayuda a creer que estoy en el pueblo de Israel. Che amoséva iporãiterei. Oiméramo ñamombareteseve ñande jerovia, ñamañávo pe rekuádrope oĩ cinco mba'e. Ha oiméne katu katuete ñaanota, che casi amachapaléntoi. Che parte amombareteseve che jerovia. Katu omombe'u mba'e púntopa nde remambose che hermano. Embojerovia, emombareteve hag̃ua nde jerovia. Se llama capítulo 5 ahí. Hermano Sebastián. Me gustaría trabajar en algo que dice Dios me quiere y me cuida. Y pensar en todas las veces que Jehová ya me ayudó en el pasado. Y Dios, anotar eso. Sí, sí, va. A la pregunta es, mba'épa ejapóta emombarete hag̃ua nde jerovia? Mba'épa ejapóta? Marca 5 o 6. Mba'épa rejapóta ko'ág̃a emombarete hag̃ua nde jerovia? Hermana Felicia. Ha iñimportante ñañembo'e meme Jehovápe, ñande la ñande Biblia ñande ha avei ani jafalta reunionhápe. Avei umi actividad de predicación umi ñanepytyvõiterei ha umi ñanemombarete avei ikatu hag̃uáicha jaguerovia jaguereko pe esperanza porãite. Ha avei pe ñamombe'u pe predicación-pe la gente-pe avei pe esperanza imbaretevéva, porque jaipota avei otra persona oguerovia pe ñande jacree avei oinvitaha ikorasõ. Upeichaite, Ana Felicia. Ha ñamañávo pe ilustración-pe che hermano-kuéra, pe duda, ñande ikatu jahayhu Jehovápe, jaikuaa que ha'eha la verdad, pero michĩmi de duda ikatu oipe'a ñande pe py'aguasu. Ha otro punto che hermano-kuéra, ñande ndajadudáiramo ni michĩmi, facilvéta ñande japredika hag̃ua. Facilvéta ñañe'ẽ hag̃ua umi héntepe umi promesa porãite oĩva la Biblia-pe. Entonces, hermano, primero oĩ alguien, algún punto en el Ejapomíkena umi ñane hermanito-kuéra ojapo haguéicha, einvestiga porãkena ha restudia porã. Oimérõ oreko ni duda, eipe'a pe duda, ha péicha ikatúta esegi, ñane téma he'iháicha esegíta nde py'aguasu ha ejerovia siempre Jehováre. Muchísimas gracias, mi hermano José, por de parte porãiterei, hermano. Gracias. Vamos al siguiente punto, pues, de punto número 8, estudio bíblico en congregación peruana. Acá el hermano Sebastián también. Vamos a la parte final de la reunión, ayer, el estudio del libro. Semana pasada ya analizar el sueño de Nabucodonosor. ¿Ayer? Acá ya analizar en la lección 62, ya analizar otro sueño de Nabucodonosor. A la lección 63 ya está de visión del pueblo de rey Belsasar. Entonces, pues sería mi hermano Axel, llegó a tener la lectura de las lecciones. A Caterina por Axel con la lección 62. El título de Pedro Gramata o soñaba con Nabucodonosor. Peteĩ pyhare, Nabucodonosor osoña peteĩ mba'e omongyhyjetereíva chupe. Upévare, ohenói umi kuimba'e iñarandúvape oexplika hag̃ua chupe mba'épa osignifika pe osoña va'ekue. Péro ha'ekuéra ndaikatúi oexplika chupe upéva. Upémarõ pe rréi omombe'u Daniélpe la osoña va'ekue. Nabucodonosor he'i Daniélpe, Ahecha che suéñope peteĩ yvyramáta okakuaáva ohupyty peve pe yvága. Umi lugár mombyryvehágui jepe ojekuaa upe yvyramáta. Hovyũ ha heta hi'a. Umi animál opytu'u pe isómbra guýpe ha umi guyra katu ojaitypo pe hakãre. Upéi, peteĩ ánhel oguejy pe yvágagui ha he'i, Peikytĩ pe yvyramáta ha pe hakãva, péro peheja pe hapo ha michĩmi pe imatakue hese. Upéi pemoĩ hese peteĩ argólla ojejapóva iérro ha kóvregui. Ikorasõ ndaha'emo'ãvéima peteĩ persóna korasõ, síno peteĩ animál salváhe korasõ. Ohasáta siete tiémpo ha enterove ohechakuaáta Ñandejára ha'eha pe governánte ha ha'e ikatuha ome'ẽ peteĩ goviérno ha'e ome'ẽsévape. Jehová omombe'u Daniélpe mba'épa osignifika pe yvyramáta osoña va'ekue Nabucodonosor. Daniel oikuaávo upéva tuichaiterei oñemondýi ha he'i pe rréipe, Che ruvicha, hi'a ndoiko umi ne enemígore pe resoña va'ekue, péro nderehe la oikóta. Nde hína pe yvyramáta guasuete oñeikytĩ va'ekue. Ojepe'áta ndehegui ne goviérno ha re'úta pan upe ñúre umi animál salváheicha. Péro pe ánhel he'i kuri avei ojeheja hag̃ua michĩmi imatakue. Upéva he'ise upe rire oiko jeytaha ndehegui. Un áño osoña haguépe umi mba'e, Nabucodonosor ojupi ipalásio terrásape ha omaña mba'éichapa tuicha pe siuda de Babilonia ha he'i, Ajépa tuichaite ko siuda ajapo va'ekue! Ndaipóri ótro cheichagua. He'i aja gueteri upéva, ohendu peteĩ vos yvágagui he'íva, Nabucodonosor, ojepe'áma ndehegui ne goviérno. Upepete Nabucodonosor oñepyrũ itavy ha oñekomporta peteĩ animál salváheicha. Upévare omosẽ chupe hikuái pe palásiogui ha oiko umi animál ndive pe ñúre. Pe iñakãrangue umíva ipukupa ha ojogua umi águila rague ha pe ipyapẽ katu ojogua umi guyra pyapẽ. Siete áño haguépe, Nabucodonosor orrekupera jey la ihuísio ha Jehová omoĩ jey chupe ogoverna hag̃ua Babilonia. Upéi Nabucodonosor he'i, Amomba'eguasu Jehovápe, ha'e niko pe Rréi yvágape. Ko'ág̃a ahechakuaa Jehová ha'eha pe governánte. Ha'e okorrehi umi iñorgullósovape iñumílde hag̃ua, ha ha'e katu ha ha'e ikatu ome'ẽ peteĩ goviérno ha'e ome'ẽséva. Oikoite hace la mante por la lectura. Jareko peteĩ porandu he'i péicha, Mba'épa osignifika pe yvyramáta osoña va'ekue Nabucodonosor? Ikatu jahecha pe primer ta'anga, por favor. Mba'épa osignifika ko sueño? Sí, hermana, acá por favor. Y el sueño del gran árbol representaba al propio Nabucodonosor y su poderoso reino, y ese árbol alto, fuerte y visible desde toda la tierra simboliza la grandeza y dominio que él había alcanzado durante estaba como rey en Babilonia. Exactamente, ¿verdad? Y podemos profundizar un poquitito más, ¿verdad? En este, dice que se iba a cortar, ¿qué significaba todo eso? Se iba a caer. Sí, hermano, en el fondo, por favor. Yo- Ángel voi oexplika kuri mba'épa significado pe ojepe'ataha chugui igoviérno ha upéi la ikorasõ okambiataha, pe ndaha'emo'ãi peteĩ ser humano korasõ hese sino pe Upeichaite, pe detalle interesante jepe. Entonces, ha mba'épa mba'éicha ojekumpli pe sueño? Sí, por favor. Ahora, comentar pe ángel he'i chupe, he'i kuri avei ohecha ojeheja hague michĩmi imatakue. Upéva he'ise hína pe upe rire oikojeytaha ndehegui rréi, he'i chupe. Quiere decir que peteĩ siete años oikóta oiko chugui animal-cha okarúta pe pasto reheve ha upe rire ovolve jeýta ha'e oiko chugui la rréi. Upeichaite, che hermano. Entonces, queda la significado del sueño, ajépa? La segunda pregunta he'i, Mba'épa oaprende Nabucodonosor? Mba'e lección Jehová ombo'e chupe? Por favor, allá la hermana en el fondo. Ya. Sí, disculpante si no me la aprenderé a enseñar que Jahechakuaa Nabucodonosor orrekonose aja mávapa la rréi tuichavéva ko yvy ape ári. Entonces upévare ha'e omomba'eguasu Jehovápe ha he'ive ke ha'e ñaite pe rréi yvágape, ko'ág̃a ahechakuaa Jehová ha'eha pe governánte. Entonces ha'e ndejorgullosovéi, iñumílde ha orrekonose Jehová ha'eha pe gobernante tuichavéva. Upeichaite. Si ahí enfrente, un Oñekumpli hese pe Proverbios 16, 18 he'íva, Oñemomba'eguasúva, upe rire tuicha ñemotĩta ha ijorgullósova katuete ho'áta. Pórke literálmente un áño osoña hague umi mba'e ha ojupi pe terrásape omomba'eguasu hag̃ua ha'e ologra va'ekue, ohendu peteĩ vos ha ojepe'a chugui goviérno ajépa. Entonces, siete áño ovolve haguépe jahechakuaa de ke añetehápe oaprende hague umi mba'e Jehová oipotáva. Upeichaite, aguyjémante mencionas haguére pe texto de Proverbio ajépa, porque oreko peteĩ relación directa con la enseñanza que Jehová le dio al rey, ¿verdad? Ha ko'ág̃a la pregunta que siempre queremos escuchar, ¿verdad? ¿Qué nos enseña de Jehová? Mba'épa ko relato ñanembo'e Jehovápe? Sobre la personalidad de Jehová, sí, por favor, sí. Kóva ñanembo'e hína la como siervo de Jehová ñande jareko'arã pe cualidad de humildad, aje. Ani jareko cualquier cargo ha ñañemomba'eguasuse, aje. Quiere decir que ndaha'éi Nabucodonosor pekuaa cumplía sino ikatu ñande mismo la ñane digamos ojehu ñandéve. Upéva aprende Nabucodonosor, aje. Sí. La humildad es importante. Hermana Eli, por favor. Jahechakuaavei ke ndaipóri tuichavéva Jehovágui. Ha'e añoite la tuicha mba'éva ko yvy ape ári ha ha'e ikatu ojapo de cualquier persona lo que él desea. Hiciste. La otra cosa que tú aprendes sobre Jehová, sobre su personalidad, cómo él actúa. Por favor. Que Jehová es un Dios de amor, que Él siempre nos da la oportunidad, así como le dio a Nabucodonosor, demostró humildad. Entonces esa humildad nos puede proteger a nosotros mismos a tomar decisiones imprudentes y no fallar con Él, sino más bien acercarnos a Él. Sí mismo, el amor y la flexibilidad de Jehová. Sí, Gustavo, por favor. Jahecha avei mba'éichapa Jehová oipytyvõ jey otra vez Daniel-pe. Ha ombo'e chupe mba'épa osignifica pe osoña va'ekue pe rey. Entonces ohechauka porque Jehová siempre oipytyvõ la isiervokuérape pono oñemotĩ avei. Lo que ha'e ombo'e Daniel-pe mba'épa osignifica, entonces Daniel rupive ohechauka avei mba'éichapa pe rey upéi he'i oñemomba'eguasu hag̃ua Jehovápe. Oikoite pe mi punto, Gustavo. Sí, Ansel. Che gusta avei mba'éichapa Jehová oipota enterove jarrekonoce ha'e ha'eha pe úniko Dios orekóva autorida. Jepa, entonces el propósito ha'e ojapo va'ekue ko rréipe ha'e solamente ha'e ontende hag̃ua de que ha'e Jehová ha'eha pe úniko orekóva derécho ha pueblo soberano. Entonces ha'e Jehová ndoactuái por capricho, sino solamente siempre ñanembo'e ha ñandekorregi. Upeichaite. Oikoite upe punto avei, Axel. Ha ko'ág̃a pe, sí, Jesús. Che chembo'e avei che Jehová voi iñumílde. Pórke jaleévo pe kapítulo 4 de Daniel, jahechakuaa ke péva ha'eha peteĩ mba'e Nabucodonosor oskrivi va'ekue. Ha'e omombe'u en primera persóna la oiko va'ekue hese a todo su imperio. Ha pe lívro de Daniel, pe opublika va'ekue los testigos de Jehová he'i ke Jehová la ojapo va'ekue ha'e ke Daniélpe oinspira oheja hag̃ua por eskríto kóva ko kárta, kóva ko rreláto oskrivi va'ekue Nabucodonosor. Ha péva chemomandu'a, chemopensa ajépa, mba'eichaitépa Jehová iñumílde aje, peteĩ rréi pagánope, peteĩ rréi orgullósope, opermiti oskrivi álgo ha upéi okonserva en la Biblia, su palabra, péva pe rreláto. Entonces, upéicha la humildad de Jehová. Ha mba'e lección práctica ikatu jaipe'a ko relato? Mba'e lección sobre Daniel, sobre lo que sucedió. Eh, hermana, por favor. Sí, yo aprendo de este libro, por ejemplo, me encanta para poder enseñar a la gente, para mostrar lo que puede hacer Jehová con las personas que tienen actitud dominante, actitud rebelde, actitud de orgullo. Entonces, siempre me gusta utilizar estos relatos para que pueda ver qué está escrito en la Biblia, cómo debemos ser, cómo podemos hacer cambio en nuestra personalidad. Me gustaría seguir enseñando de una manera práctica para la persona puedan llegar a entender mejor. Aguyje ne comentario. Moite fondo peteĩ poco. Jahecha avei mba'eichaitépa Jehová siempre ojevale algúnore, tovave Daniel ojevale oavisa hag̃ua pe rréi. Ha peichaite ko, ha ñande avei Jehová siempre ikatu ñandeavisa avei ikatu hag̃uáicha ñandekorrehi, ome'ẽ ñande konsého ermáno rupive. Entonces jaaseptárõ umíva porque péva ou Jehová. Upeichaite. Sí, Gabriel, por favor. Chéve chegusta ko segundo párrafo opakuévo he'i, Ohasáta siete tiémpo ha enterove ohechakuaáta Ñandejára ha'eha pe governánte ha ha'e ikatuha ome'ẽ peteĩ goviérno ha'e ome'ẽsévape. Ha péva chemomandu'a Daniel 2:44-re, ke Jehová ja oguerekóma hína mávapa ogovernáta Irréino ha jahecha la rresultádo jaikuaapaitéma mba'éichapa opáta jepa. Jehová okumplíta hína upéva, ha upéva che aĩ segúro ke Jehová okumplitaha. Upeichaite ajépa porque ya ojekumplíma peteĩ promesa upeichaite Acá, hermano, al lado del... Sí. Che gustaba avei mba'eichaitépa Daniel ojerovia kuri Jehováre ha okonfia kuri de ke ha'e katuete okumplitaha la ipromésa, jepe pórke ndaha'éi kuri Nabucodonosor osoñáva upéva peteĩ díape, al día siguiente ojapytáma itavyrai, síno ke 12 mése opyta kuri oha'arõ. Ha inclusive oĩ alguno kuri oñembohorýva Daniel upévare jepa, ndoikói ko mba'evéva jepa. Entonces, pero Daniel siempre okonfia kuri de ke Jehová katuete okumplitaha avei la he'íva. Entonces tuichaiterei chepytyvõ avei ko'ág̃a ikatu hag̃uáicha akonfia de ke umi mba'e Jehová he'íva katuete ojapóta, itiémpope, péro ha'e katuete okumplíta. Upeichaite. Che che gustaba avei ko hermana acá en el frente, por favor. Che aleerõ guare kóa che mombareteteĩ che jerovia, porque Jehová, el Dios Todopoderoso, mba'éicha ohechauka pe ko'ápe oĩva escrito, ko'ã ndaha'éi cuento reínte, ko'ã oiko va'ekue oĩ prueba ikatúva jahechaka la persona ha la gente-pe mba'éichapa Ñandejára oikuaauka la ijorgullósovape ha oikuaauka la iñumíldevape ha'e la ipropósito. Ha upéicha che jerovia imbareteterei ha leo. José también quería, por favor. Che me Daniel py'aguasu hague, porque Daniel 4:19 he'i que Jehová oikuaaukávo chupe la pe sueño mba'épa osignifica he'i ha oñemondýi ha opyta okyhyje he'i. Ha inclusive he'i pe rréipe aníkena reheja nemondýi ha pe soñáke pero ha'éta ndéve he'i, hi'ãnte ne enemigo oikove. Péro upéva ndojekúi Daniélpe, ha'e igual nomboypaite chupe porque oikuaa Jehovágui upéva. Mba'e la aprendéva ajépa ndakyhyjéi a veces apredika hag̃ua. Jehová ome'ẽ ñandéve privilegio ndajakyhyjéi a veces ñane vecino, a veces ñane familiar ndaha'éi testigo. Y a veces la verdad misma, a veces congregación jaikuaa ñane hermano, hermana ofallaha, oñembo'e anciano rendápe, ndakyhyjéi va'erã. Oimérõ Jehová ikatu aipytyvõ, amombe'u va'erã la verdad. Oikoite se fue punto de Entonces, realmente peteĩ lección ikatu jaipe'a por relato, pero el principal ha'e que la humildad tiene mucho valor para Jehová, ¿verdad? Entonces, queremos huir del orgullo. Entonces, ikatu jahasa ko'ág̃a pe lección 63, peteĩ po oescribi pe parére. Por favor, Alex. Con el tiempo, Belsasar ogoverna Babilonia. Peteĩ pyhare ojapo va'ekue ojapo peteĩ banquete ha oinvita mil persónape. Ko'ã persóna ha'e va'ekue umi iñimportantevéva oĩva upe paíspe. Ha'e omanda umi sirviéntepe oguenohẽ hag̃ua umi váso de óro Nabucodonosor ogueraha va'ekue Jehová témplogui. Belsasar ha iñinvitadokuéra oiporu umi váso ho'u hag̃ua víno ha oalava hikuái umi dios fálsope. Peichaháguinte ojaparese upépe peteĩ kuimba'e po ha oñepyrũ oskrivi pe parére. Ha avavénte nontendéi mba'épa he'ise umi mba'e oskrivíva. Belsasar tuichaiterei oñemondýi. Upémarõ ohenói umi mágo ha he'i, Oĩramo pende apytépe omombe'úva chéve mba'épa he'ise ko'ã mba'e, oikóta chugui pe tercera persóna iñimportantevéva Babilóniape. Enterovénte oñeha'ã ontende hag̃ua mba'épa he'ise umi palávra ojeskrivi va'ekue pe parére, péro ndaikatúi oexplika hikuái. Upéi og̃uahẽ pe rréina ha he'i, Peteĩ kuimba'e hérava Daniel oexplikámi va'ekue Nabucodonosórpe mba'épa osignifika ko'ãichagua mba'e. Ha'e he'íta ndéve mba'épa osignifika ko'ã palávra. Daniel oho Belsasar rendápe ha og̃uahẽvo upépe, pe rréi he'i chupe, Ikatúramo elee ha explika chéve mba'épa he'ise ko'ã palávra, ame'ẽta ndéve peteĩ kollár de óro ha ajapóta ndehegui pe tercer kuimba'e iñimportantevéva Babilóniape. Daniel he'i chupe, Ha'éta ndéve mba'épa he'ise ko'ã palávra, péro natekotevẽi reme'ẽ chéve ni peteĩ rregálo. Nde túa Nabucodonosor ningo ijorgullosoiterei va'ekue, ha Jehová okorrehi chupe upévare. Ha nde reikuaáramo jepe umi mba'e oiko va'ekue hese, lomímo nde ndererespetái Jehovápe. Nde reipuru umi váso de óro ojegueru va'ekue Jehová témplogui re'u hag̃ua víno. Upévare Ñandejára oskrivi pe parére ko'ã palávra, Mené, Mené, Tekel ha Parsin. Ko'ã palávra he'ise umi medo ha umi persa ojagarrataha Babilonia ha nde ndaha'emo'ãvéimaha rréi. Babilonia ningo imurallapa ha ojere va'ekue hese peteĩ rrío ipykúva. Upévare hasy voi jarovia hag̃ua oĩtaha kuri ojagarráva upe siuda. Péro upe pyharépe umi medo ha persa oatakáma Babilonia. Pe rréi persa hérava Ciro ombodesvia pe rrío, ikatu hag̃uáicha ijehérsito okrusa oĩha gotyo pe siuda entráda. Umi soldádo og̃uahẽvo pe siuda rokẽme, otopa ojehejahague nandi pe okẽ ha oike ojagarra hikuái pe siuda ha ojuka pe rréipe. Upéi Ciro oñepyrũ ogoverna Babilóniape. Upe áño oñepyrũ haguépe ogoverna, Ciro he'i, Jehová he'i chéve amopu'ã jey hag̃ua itémplo oĩva Jerusalénpe. Entéro umi judío oipytyvõséva ojapo hag̃ua upéva ikatu oho. Upéicha rupi, setenta áño oñehundi haguépe Jerusalén, heta judío oho jey va'ekue upépe. Péicha oñekumpli la Jehová opromete va'ekue chupekuéra. Ciro oguerahakapa jey avei Jehová témplope umi váso de óro ha de pláta, ha umi ótra kósa Nabucodonosor ogueru va'ekue upégui. Ehechakuaápa mba'éichapa Jehová oiporu va'ekue Círope oipytyvõ hag̃ua ipuévlope? Oikoite aguyjéma la nde lectura Axel. Jareko mokõi porandu. Pe primero he'i, Mba'épa osignifika umi palávra ojeskrivi va'ekue pe parére? Ha ikatu jahecha pe primer ta'anga de la lección. Mba'épa osignifika umi palávra ojeskrivi va'ekue pe parére? Ikatu jaavri avei la ñande Biblia en Daniel 5, de 25 al 28. Más o menos. Ahí más o menos se explica, ¿verdad? Ikatu jaha por parte, sí, hermano. Vamos, al frente. Ha upépe jahecha peteĩ kuimba'e po oskrivíva, oskrivi peteĩ tres palabra contundénteva porque peteĩ advertencia chupe g̃uarã. Ha upéva la omombe'úva chupe hína. Upeichaite. Ha mba'épa upéva osignifika? Egle, por favor. Por ejemplo, la primera palabra, mené, he'ise que Jehová o he'íma araka'e pevépa ogovernáta pe rréi Belsasar en ese momento. Tekel, he'ise que Ñandejára omoĩ la balanza-pe ha ohechakuaa ndovaleiha. Y Peres significa que la irreino ojedividíta ha oñeme'ẽta umi medo ha persa-pe ha upéva la oikóva. Upeichaite. Entonces, así como se escribió, así mismo sucedió. ¿Eh? Segunda pregunta, he'i obviamente por la imagen. Segunda pregunta he'i, Mba'épa Jehová he'i Círope ojapo hag̃ua? Eh, che, ¿sabes? Sí, yo, perdón. Jahecha que Jehová he'i hague Círope para que reconstruya su templo en Jerusalén. Ha entéro judío oapoyase va'ekue oho hag̃ua kuri. Péicha jahecha que 70 años después oñekumpli va'ekue pe ha'e opromete va'ekue chupekuéra. Interesante. Entonces, péicha Jehová he'i Círope ojapo ha ojapo ajepa. Aguyjémante por la imagen. Ha pe texto de Apocalipsis 18.2 avei algo oñemenciona. Ajépa? Mba'épa ko texto, mba'e relación oreko ko texto de Apocalipsis 18.2 con el relato? Ojeprofetiza kuri en el libro de Isaías ojeprofetiza la caída de Babilonia la Grande, ajépa? 200 años antes. Ha ko'ág̃a oĩ pe Apocalipsis 18.2. Otra profecía de ahí. Hermano, por favor. Avave noimo'ãi va'ekue Babilonia ho'ataha porque iseguro porã ore jere jey hese ipypukúma. Ha upévare oñepensa ndaikatumo'ãiha ojeho'áma. Péro peteĩ pyharépe oñehundi. Ha ko'ápe libro de Apocalipsis oñe'ẽ justamente pe Babilonia guasu. Ha avave avei ndoimo'ãmo'ãi hína la ho'ataha. Porque oĩ heta gente ýicha avei oapojáva chupe, ha'etáicha iseguro porã va'erã. Péro upéva ho'áta avei si ja oĩ Jehová he'íma ho'áta. Exactamente, ha Babilonia guasúpe he'ise hína religión falsa. Ajépa? Oikoite mi comentario gui'imante che hermano. Ha mba'e lección, mba'épa ko relato ñanembo'e Jehovápe? Jehovágui. Por ejemplo, ikatu jahecha pe Jesús. Ha Jehovápe g̃uarã ndaipóri imposible la okumpli hag̃ua la oprofetisa va'ekue ajépa. Por ejemplo, Isaías 44 ha 45-pe jahechaháicha ota'angápa ajépa ojeprofetisa kuri la y ypataha ha umi okẽ ojeavritaha la Babilonia oñehundíta vove. Ha peichaite oiko ajépa, incluso la rréi réra 200 años antes ja oje'éma, Jehová he'ikáma, ha peichaite oiko avei. Así que Jehovápe g̃uarã ndaipóri imposible. Peichaite, así como dijo el hermano David hace poquito, le gusta la palabra imposible, ¿verdad? José, por favor. Hace depende de Jehová, vi que Jehová cumple con el propósito me me ikatu joavy. Por ejemplo, ko relato jahecha ha'e Ciro. Ciro ndaha'éi que Jehová siervo ha'e peteĩ rey extranjero ndaha'éi ni israelita. Pero Jehová ajépa oprofetisa antes oĩ ha ojevale hese ajépa okumpli hag̃ua peteĩ profecía muy importante. Entonces Jehová ko'ag̃aite pe ikatu ojevale oimeraẽva okumpli hag̃ua la ivoluntad ipropósito. A veces jahechakuaa upéva, ajépa, a veces imposible ñapensa, pero oimehaichaite Jehová ojevale peteĩ tercera persona iñemo'ã'ỹre okumpli hag̃ua la ipropósito. Jehová ipoderosoite cualquiera ikatu oipuru okumpli hag̃ua la ivoluntad. Como razón a veces la oĩ porãva hína henondépe. Upeichaite. Aguyjémante José, pe último punto. Lucio, por favor. Y una de las pruebas más contundentes en la Biblia. Ikuaháicha he'i oñehundíta ha'e opytáta tapére ha jaikuaa peichaite opyta aja. De manera que ko'ã Jehová ñanembo'e que ojekomentaháicha que ha'e ojapose ojapo, omoĩse omoĩ, oipe'ase oipe'a. De manera que ya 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 pensáta ko'ã oñeprofundizáta la ñande estudio y oñeprofundizáta la ñande jerovia ya, porque la más contundente que esto, como ya está ya está ya. Ah, bueno, Lucio. Sí, Jesús, por favor. Entonces, en aquella época la ciudad de Babilonia era inconquistable. Y según los historiadores, la muralla es tan, tan, tan gruesa que mokõi carro ikatu ohasa hi'ári ha ojuasa como si fuera una calle hi'ári. Ha upéi hi'arive alrededor oreko la y. Será imposible que umi ejército enemigo ou oity mba'e muralla para pasar. Pero Jehová katu orekopaite kuri planeado mba'éichapa ikatúta ojeike upépe. E incluso he'i voi la profecía jepa ni peteĩ flecha ndojepoimo'ãi. Entonces ha'ekuéra sin ataque oconquista. Ha peichaite oiko Jehová he'i haguéicha. Exactamente. Ha mba'e lección ñande ikatu jaipuru ñande rekovépe? Sí, por favor. Che agustaiterei ko'ápe ajépa jahecha mba'éichapa okontinua kuri la vida de Daniel, porque ñañepyrũrõ guare la ihistoria ko lívrope, ha'e oĩ la pubertad, pero ko'ápe ko relato ha'e oreko más o menos 90 años, oĩma 80 años desterrado. Pero mba'épa he'i la reina? He'i kuri que se llame a Daniel, nde'íri kuri Belsasar ajépa oñekambia haguéicha chupe la héra. Mba'érepa? Porque ha'e okontinua kuri ifiel Jehovápe, nopermití pe presión orekóva a su alrededor okambia pe ha'e oikuaáma va'ekue, ajépa pe ha'e oaprende va'ekue. Entonces ha'e peteĩ buen ejemplo ikatúva jasegi ñamantene ñande fidelidad Jehovápe en todos estos años que nos quedan todavía. Oĩ kuri pe punto. Sí, Lucas, por allá en el fondo. Y a mí me gustó mucho el valor con que demostró Daniel a proclamar la visión, ya que le decía al rey de la potencia entonces, Belsasar. Y vemos que interesante cuando le decía la visión también decía palabras directas de lo que él estaba haciendo mal. Como Daniel 5:22 que dice que no se humilló su corazón, entonces que no estaba actuando de manera correcta. Y tal vez al principio Daniel podía tener miedo para decir esas visiones a estos reyes poderosos de esa época. Pero vemos que ese miedo ya perdió, que tuvo valor. Entonces esto nos enseña de cómo Jehová Dios al darnos una asignación, puede ser que al comienzo tengamos miedo, pero poco a poco nos da el valor para poder superar cualquier miedo que tengamos. Muchas gracias, Lucas. A mí me peteĩ punto en Daniel 5:22, porque Jehová ome'ẽ la oportunidad a Nabucodonosor para arrepentirse. Ajépa? Ha Nabucodonosor okambia, o oikuaávo pe lección, okambia, ajépa? Pero con este rey Belsasar no hizo eso. ¿Por qué? Daniel 5:22. ¿Por qué no le dejó, no dio esa oportunidad? Sí, por favor, al lado de Cintia. Ha pe texto he'i voi que nde resegi reñemomba'eguasu ha nerekambiái. Entonces jahechakuaa que Jehová ndotoleraiete voi pe orgullo. Entonces ha oreko peteĩ límite avei, nopermitíri upéva por mucho tiempo. Upévare Belsasar oñehundi ha entéro mba'e oimakue pe ipoguýpe. Ok, sí, péa es muy cierto, ¿verdad? Ha avei porque Belsasar ja oikuaáma. ¿Ya? Ahí ya oikuaáma lo que le pasó en el pasado al rey Nabucodonosor, a lo mismo te también. Entonces, no sirve saber mucho si no estamos dispuestos a obedecer. Entonces, muchísimas gracias, hermano, por su comentario. Y realmente, y gusto ya haciendo la en el comentario que se en la pizza. Ah, podemos llevarnos dos lecciones importantes de estas, de, este, de hoy, el estudio del libro. Primero, que hay que huir del orgullo, ¿verdad? Acercar un poquito más la humildad, copiar un poco más la humildad de Jehová. A segunda lección principal, ahí que todo lo que Jehová dice se cumple. Entonces, todas las promesas que tenemos buenas para el futuro se van a cumplir. Y la caída de Babilonia la Grande también se va a cumplir. Es que no tener esos dos puntos en el tema. Muchas gracias. Muchísimas gracias, hermano Sebastián, avei la de parte de Macaporiteí, de parte de su hermano, hemos sacado por ahí con las lecciones, o lecciones ya esa fue. Muy bien, empecé ya años de reunión, mba'épa jahechákuri, mba'épa jaaprende. Por ejemplo, de primera parte, que solo yo Ñandejára ñe'ẽme jahechákuri ajépa rey Ezequías rembiasakue, ajépa mba'éichapa ha'ekuéra oñemantene fiel Jehovápe, a pesar que ojeataka mbarete hague chupekuéra, ajépa. Ha'ekuéra osegi fiel Jehovápe ha ndohejái ikangy umi ijerovia, ajépa. A pesar de que omokangyse chupekuéra umi hénte, ha'ekuéra osegi imbarete Jehovápe. Pe tesoro oĩva Ñandejára, o sea que jaiko cristiano péicha pe jahecha mba'érepa ikatu ipy'aguasu umi tapicha. Jahecha umi video ñanemokyre'ỹva, ñaneipytyvõva avei ikatu hag̃uáicha ñande ñamombarete ñande jerovia Jehováre ha ñande fiel chupe. Entonces, Ñandejára ome'ẽ ñandéve umi herramienta ko'ág̃a hoy en día ikatúva ñande jaipuru ikatu hag̃uáicha jasegi ñamomongakuaa ñande jerovia ha jasegi ñande fiel Jehovápe. Ha mba'épa jahecháta la próxima semana? Pépe jahecháta pe la próxima semana, por ejemplo, jahecháta Jehová ojepy'apyha ñanderehe hína. Ha'e osegi ojepy'apy ñanderehe ha ha'e okuida porã ñanderehe. Peteĩ ovecha rerekua okuidaháicha ijovechakuérare, Jehová upéicha avei ojepy'apy ha'e ñanderehe ñanderayhueterei ha inclusive a cada uno-pe ojepy'apyeterei cada uno-pe. A pesar de que jepa ñande reta ñaĩ organización-pe ha'e a cada uno-pe oikuaa porãiterei. Ha oikuaa hína mba'épa jahasa, mba'épa jambohovái ha entonces péa jahecháta la próxima semana. Ha avei pe estudio bíblico congregación pegua jahecháta lección 64 ha 65. Muy bien, entonces péicha ñamohu'ã ñane reunión, queridos hermanos, jaagradece enterovetévape ha jareko peteĩ anuncio ñame'ẽséva avei ko'ág̃a. Ha ko anuncio ha'e hína que jaagradecese enterovete hermana-pe oúva hína oipytyvõ. Oĩ hermana oúva ojofreséva de buena gana ou hag̃ua oipytyvõ hína por dos térã tres semana voi. Ha ko'ã hermana ha'e hína Janet Rojas, Norma Rojas, Geraldina Garcete, Joana Rivero, Daniela y Nayara Jerez. Jajepopetemína chupekuéra. Muchísimas gracias, hermana, pejofrese haguére, ha pemboke haguére tiempo ikatu hag̃uáicha peipytyvõ congregación Jaguarópe la parte de construcción. Muchas gracias, hermano. Muy bien. Péicha ñamohu'ã ñane reunión, queridos hermanos, ikatúpa, por favor, ya, ikatumi avei ñemboymi, ya, ñembo'e hag̃ua, japurahéi hag̃ua peteĩ cántico. Cántico número 9, he'i hína Ñande Ru ñanegoberna. Ñemopyenda Salmo 97, 1. Jehová ore'úva yvágape oñeñangaity ne renondépe Jehová roagradecemos ndéve ko oportunidad orekóva nde péicha roñemoĩro Jehová ha ikatu hag̃uáicha Jehová ikatu haguére péicha rosegi roaprende ndehegui oñealimentávo el sentido espiritual Jehová umi ne instrucciones, recordatorio Jehová emog̃uahẽva oréve realmente ore ipytyvõiterei Jehová. Muchas gracias nde Jehová, Ha rosegi ojupe nde Espíritu Santo nde guía Jehová ikatu hag̃uáicha roipytyvõmi káda únope Jehová ikatu hag̃uáicha rojevývo ore rógape Jehová rojepy'amongeta ko'ã información rorecibía Jehová nde casa de oración-pe ikatu hag̃uáicha Jehová romoĩ en práctica ore rekovépe ha péicha ideprovechoite oréve, avei roipytyvõ ore hermano-kuéra, ore rapichakuéra oñemoag̃uíva nderehe. Por favor, ebendecimína avei enteroite arreglo ojejapóva hína Jehová, especialmente en la construcción, Jehová hermano ha hermana-kuéra iguápa ha iguapoitereíva hína Jehová oñeha'ãmbaitéva hína a pesar del calor intenso Jehová oĩva hína Jehová, lo mismo nde cada uno Jehová oñeha'ãmbaite ojapo pe tembiapo ikatu hag̃uáicha oñemoporã pende casa de oración territorio Jaguarũpe. Gracias nde Jehová porque roikuaa porã nde siempre ore guía porãha, nde ayuda rupive ikatu hína Jehová ojeraha adelante hetave proyecto Jehová. Por favor, ecuidami ore rehe, roje'u ore rógape Jehová tog̃uahẽ porãmi avei, ha péicha ikatu hag̃uáicha ore pytu'u avei ko pyharegua rohejáma nde pópe. Ore perdonamína avei ore mba'ykuére Jehová, por favor ore yvykuemínte Jehová ha py'ỹinte rojejavy nde resa renondépe. Embohasamíkena por alto avei Jehová umi ore mba'ykuére. Ha ko oración Jehová, ha resto de la noche rojapo nde pópe, ha ko oración romog̃uahẽ ndéve nde Ra'y Jesucristo rérape. Amén.